Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikukuthokozani Ambuye chifukwa zinthuzi mudabisira anthu ophunzira ndi amphamvu, ndikuululira anthu ofowoka ndi opanda mphamvu. Ndikulandireni abale pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 17 July chaka cha 2024 ndipo ndi Lachitatu la mulungu wa 15 pa chaka. Tikupitiriza kupempherera msonkhano wa maepiskopi athu amene akukambirana mfundo zotukulira nkhani ya chipembedzo ndi umodzi m'maiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Ndipo mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 10 ndime ya 5 kulekeza 7, kudzawerenganso 13 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Yohane Kananga a Catholic Men Association kuchokera ku Maria Mthandizi wa Khristu Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 94, ikuti Chauta sadzawasiya okha anthu amene amayika chikhulupiriro chake, chifukwa iwo ndi cholowa chake. Ndipo mawu athu a mu Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera, mutu wa 11 ndime ya 25 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta akuti, Tsoka kwa mfumu ya ku Asiriya, mkwapulo wa ukali wanga, ndodo ya mkwiyo wanga! Ndikumtuma kwa mtundu wosasamala za Mulungu, ndipo ndikumlamula kuti apite kwa anthu amene ndawakwiyira, kuti akafunkhe ndi kulanda chuma chawo chonse, ndi kuwapondereza pansi ngati matope a m'msewu. Koma mfumu ya ku Asiriya sikudziwa zimenezi, ndipo mtima wake sukuganiza choncho. Mtima wake uli pakuwononga ndi kupulula mitundu yochuluka ya anthu. Pakuti mfumuyo ikuti, Ndachita zimenezi ndi mphamvu zanga ndiponso ndi nzeru zanga, pakuti kumvetsa nkwanga. Ndachotsa malire a mitundu ya anthu, ndipo ndafunkha chuma chawo. Ndawatsitsa amene anali m'mipando yaufumu. Dzanja langa lagwira chuma cha mitundu ya anthu, monga momwe munthu amagwirira chisa cha mbalame, monga momwe anthu amatolera mazira osiyidwa. Ndimo mmene ine ndidasonkhanitsira dziko lonse lapansi. Ndipo palibe mbalame ndi imodzi yomwe yoti mapiko ake phepherephere, kapena yoti kukamwa yasa, kapena yolira kuti pse pse. Koma Chauta akuti, Kodi nkhwangwa ingathe kudzikuza kupambana munthu woyigwiritsa ntchito? Kodi sowo ingathe kudzikuza kupambana munthu woyigwiritsa ntchito? Ndiye kukhala ngati kuti mkwapulo ukuzunguza munthu, kapena ndodo yanyamula munthu. Chifukwa chake Ambuye Chauta Wamphamvuzonse adzatumiza matenda oondetsa kwa ankhondo amphamvu a mfumu ya ku Asiriya. Ndipo mfumuyo kunyada kwake kudzapsa ndi moto osazimika. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Atate, mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira ndi kubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino, Atate, pakuti mudafuna kutero mwa kukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina odziwa Mwana kupatula Atate okha, palibenso wina odziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo afuna kumuwululira." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale, monga ndanena mmawu athu amuthenga wabwino, Ambuye Yesu akuti, "Ndikuthokozani, Ambuye, chifukwa mudawululira zinthuzi anthu osaphunzira." Tikawerenga ma version ena amanena kuti mudawululira ana, "You revealed these things to little children." Komano poyambirira tione mmawu athu oyambirira, mneneri Yesaya akuti Mulungu akugwiritsa ntchito Asiriya kuti adzaononge anthu ake Aisraeli amene akhala nthawi yayitali akusamvera, amene akhala nthawi yayitali akunkirankira kuchimwa, monga zidalili ndi Nebukadineza uja. Mulungu nthawi zina amagwiritsa ntchito zipangizo zofoka. Ndakhala ndikubwereza sabata iyo kuti ukulu wake komanso ndi njira zake zionekere poyera. "Ndikukuthokozani kuti, Ambuye, mudawululira zinthuzi anthu ochepa mphamvu, anthu osadziwika, mudabisira anthu ophunzira." Choyambirira chimene mawu athu afuna ationetse tsiku la lero nchonena kuti moyo wathu uno timamva kukoma tikayamikiridwa, makamaka tikayamikiridwa ndi anthu amene ali ndi mayina, ka anthu andale, ka anthu otchuka, ka anthu ophunzira kumene, kapena tikalandiridwa bwino, kapena tikamapanga associate ndi anthu amene aja. Nchifukwa yake timasankha kuti akhala alangizi athu. Mukaona kuti munthu akangopeza chuma, ngakhale mmutu ndi mbutuma, mukaona kuti amapatsidwa mayina akuluakulu: "Enu ndinu big, mukhale mlangizi wathu." Akakhala anzathu amakwa, "Enu mukhale patron wathu, inu mukhale matron wathu." Just because munthu ali ndi chuma sizotanthauza kuti mmutu ndi mofunda, ayi. Koma nkhani ili apa ndiyonena kuti ifeyo nthawi zina timatanganidwa kwambiri ndi kufuna kuti anthu atiyamikire, ndipo anthu amene timayembekeza kuti atha kutiyamikira akapanda kutiyamikira, makamakanso mwina akatikana, timakhumudwa, timataya mtima. Ena zimene timachita timasiya kumene. Ambuye Yesu dzulo timanena zonena kuti mizinda yotchuka, Kaperenao, umene unanena mzinda wake wake umatchulidwa kuti the city of Jesus, udankana Ambuye Yesu. Mzinda wa Korazin, mzinda wa Betsaida sizidamulandire. Koma Ambuye Yesu, monga amalangizira ophunzira ake, sadatekeseke nkumadzimvera chisoni, sadatekeseke nkumadzifunsa mafunso. Chimene adachita ndi chani? Ndikumapita chitsogolo kalalika mthenga wabwino, ndikumapita chitsogolo kukafikira kwa anthu amene amaona value mwa iye. Ndipono pochoka pamenepo, choyambirira chimene akuchita, akuthokoza Ambuye Chauta, akuthokoza Atate ake. Titha kuona ubale umene unalipo pakati pa Ambuye Yesu ndi Atate ake. "Ndikukuthokozani inu, Atate." Muchina chilichonse, phunziro lathu lachiwiri ndi limenelo, muchina chilichonse chimene chimatichitikira mmoyo wathu, whether we faced rejection, whether we faced suffering, whether we faced demotion, china chilichonse chimene chachitika mmoyo mwathu, poyambirira tizikhala anthu othokoza. Ambiri mwa ife timangofikira kudandaula pamaso pa Ambuye: lero palibe mchere, lero palibe shuga, lero ndadwala, lero palibe, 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 palibe. Kupempha sikolakwika, koma Ambuye sakutionetsa asadakambe zoti ukundakumana ndi rejection. Choyambirira chimene akunena kuti, "Ndikuthokozani, Atate." We should be grateful people. Ngodala munthu amene amawerenga madalitso ake posatengera zimene akukumana nazo, nkunena kuti, "Ambuye, zikomo chifukwa cha zimene mudandipatsa kale." Kodi suja malemu Lucius Banda adayimba nyimbo, "Ndikuthokoza, thokoza, thokoza, mwandichitira zabwino Ambuye"? Ndi mkatikati mwa nyimbo mamanena kuti, "Inu mukudandaula, mwagona mutadya sima ya mgayiwa, azanu ena deya adadyadzana. Mukudandaula mulibe sapato, anzanu ndi phazi lomwe alibe." Like Jesus, we must foremost be grateful people. Tizikhala anthu othokoza. Lero titha kupereka litany ya zinthu zimene tingamthokozere Ambuye. Ndiyambe ine mwini. Ndikuthokozani Ambuye chifukwa choti munandigawira unsembe wanu. Ndikuthokozani Ambuye chifukwa choti ndine Mkhristu, dzina langali la ulemu, la mphamvu, la chikondi, la chimwemwe. Ndikuthokozani Ambuye chifukwa choti ndine Mmalawi. Ena ati amaganiza kuti kukhala Mmalawi ndi tsoka. Ayi, inde, pakati pathu patokhala mavuto awo ndi awo, koma believe you me, alipo anthu ena amasirira atakhala dziko lathu lino. It's a matter of us kunena kuti tipange chani, tigwirane manja motani kuti tipite chitsogolo. Ndikuthokozana Ambuye chifukwa chonena kuti ineyo mudandilenga monga mmene ndilili, chinyamata chakuda bwino, chinyamata chachitali bwino, chinyamata choyera bwino, chinyamata chachifupi bwino, chilichonse chimene uli nacho, chifukwa pamene ulipo alipo ena ake amapasirira. Ndikuthokozana Ambuye mudandipatsa akazi anga. Ndikuthokozana Ambuye mudandipatsa amuna anga. Ena kungomva choncho, ala father ndiye chibwana, mpaka chimenechi chinkanene kuti nkathokozere nacho Ambuye. Alipo ena amayi amasirira amuna anu, alipo abambo ali ena amasirira akazi anu, alipo ena amasirira ana anu, alipo ena ana amasirira makolo anu. Be grateful with what the Lord has blessed you with. Chachiwiri chimene akutionetsa Ambuye ndi kumene akupeza chimwemwe, akunyadira, akukondwerera kuti akuwathokoza Atate chifukwa choti adadzipereka, adamuonetsa anthu otsika, the marginalized, the voiceless, anthu otsika, opanda mphamvu, opanda mayina. Akutipatsa uthenga onena kuti chimwemwe chathu chenicheni timachipeza pamene tichitira magulu ngati amenewo zabwino. When you speak for the voiceless, when you share with those close to nothing, when you share whatever you have ndi anthu amene osaukitsitsa, ma thank you awo, kuthokoza kwawo, it's a tip pa moyo wanu, it's a tip ku ntchito yanu, it's a tip ku ministry yanu. In a nutshell, madalitso enieni timapeza pamene tiyanjana, pamene timvetsa kukoma, pamene tithandiza anthu amene sangatibwezere china chilichonse m'moyo wathu. Ndipo chinthu chachitatu chimene tikuona, Ambuye Yesu, monga ndanenera, amanena kuti mudaululira zinthuzi ana. Nchifukwa chani Ambuye Yesu akusankha ana ngati chitsanzo cha anthu amene adawululira zinsinsi zake zazikulu? Chifukwa cha kudzichepetsa kumene kuli mwa ana, the simplicity imene imapezeka mwa ana. Pamene tikhala anthu odzichepetsa, anthu osapanga demanding zambiri, timayamba kumva mtendere. Muja adachitira Yohane Mbatizi, samafuna zambiri m'moyo mwake. Amadya dzombe, amadya uchi, zovala zake zinali zovala zachikopa za ubweya, koma zimenezo tiona kuti adagwira ntchito zamphamvu zozamitsa, zobukitsa, zofalitsa mthenga wabwino. Pamene tikhala anthu less demanding ngati ana, ana because of their simplicity amakhala okonzeka. Chifukwa cha little experience in life, amakhala nthawi zonse omvetsetsa, ofuna kuphunzira. Ena ndife anthu onyada. Sikuti Ambuye muthengawo akudana ndi anthu ophunzirayi, koma akudana pamene maphunziro atisandutsa kukhala anthu onyada. Jesus is not condemning intellectual power, but he's condemning intellectual vanity, intellectual pride. Anthu ena akaphunzira, timaona amagwiritsa ntchito maphunziro omwewo kuti atukulire anzawo, atukulire dera lawo, atukulire anthu amene akufuna nawonso chithandizo. Koma ena ndi maphunziro omwewo mumaona kuti amayamba kunyada. Ena kuti adasiya kupemphera chifukwa adaphunzira, adamvetsa zinthu koposa. Mukungodzinamiza. Mukatero nanunso ndinu anthu amene mukudzudzulidwa tsiku la lero. Zabwino zimene Mulungu adatipatsa, zabwino zimene Mulungu adatitsanulira, zitithandize kuti tiyanjane naye, zitithandize kuti tilandire madalitso, zitithandize koposaposa kuti tizitamanda nazo Ambuye. Mukhala ndi tsiku lotani potamanda Ambuye ndi zabwino zimene inu mudalandira? Nthawi zonse tizikhala anthu othokoza monga wachitira Mbuye wathu tsiku la lero. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.